Noj qab nyob zoo rau ib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav los hais ib zaj neej neeg uas yog sau tuaj ntawm ib tug tub hluas nyob rau lub teb chaws Los Tsuas no uas yog nyob rau sab qaum teb. Koj kuj sau tuaj hais tias kom kuv pab muab koj zaj neej neeg no coj los tham rau peb mloog ua kev lom zem nyob rau saum huab saum cua no thiab. Koj hais tias thawj zaug hauv kuv lub neej, kuv tau paub thiab tau tham ib tug hluas nkauj uas tsis yog nyob rau hauv peb lub zos. Tus hluas nkauj no nws lub npe hu ua Maiv Kab. Lub sij hawm uas kuv mus tham Maiv Kab ntawd, Maiv Kab yog ib tug tib neeg uas coj zoo, hais lus zoo thiab tus yam ntxwv zoo. Tsis tas li ntawd, nws tseem yog ib tug tib neeg uas zoo zoo nkauj thiab. Kuv mus nrog Maiv Kab nyob nyob zoo li Maiv Kab los kuj nyiam kuv thiab. Ces Maiv Kab wb thiaj li sib tham, wb kuj sib tham los tau peb lub hlis. Tab sis kuv ho tsis tshua mus ntawm Maiv Kab lawm rau qhov hais tias kuv nyob deb deb thiab. Lub caij ntawd los kuv tseem kawm ntawv thiab ces kuv kuj tsis tshua mus thiab. Tab sis txawm li ntawd los ho kuv lub siab yeej muaj Maiv Kab ib leeg. Thiab txawm kuv tsis tshua mus saib Maiv Kab los hauv lub xov tooj Maiv Kab wb yeej tham tsis tu ncua li. Tab sis ua cas nyob nyob muaj ib hnub kuv mus txog tom Maiv Kab lawv zos. Hnub ntawd kuv mus no tsis ntsib Maiv Kab lawm, ntsib Maiv Kab tus phooj ywg, ces Maiv Kab tus phooj ywg ntawd nws kuj yog peb cov Muas thiab. Nws thiaj hais rau kuv hais tias, Tub, koj mus ntev ntev, kuv pom Maiv Kab twb tham tham Hmoob lawm. Yog li thaum kuv hnov Maiv Kab tus muj uas yog kuv tus peb cov Muas nws hais li ntawd, kuj ua rau kuv poob siab me ntsis thiab. Tab sis txawm li ntawd los kuv yeej tsis tau xav li cas rau Maiv Kab. Ces ib chim tsaus ntuj Maiv Kab thiaj los txog. Kuv nug hais tias, Hnub no koj pais dab tsi? Maiv Kab teb rau kuv hais tias, Hnub no peb mus ua teb xwb. Ces Maiv Kab wb nyob nyob ib pliag kuv thiaj hais rau Maiv Kab hais tias, Puas yog kuv mus ntev ntev kuv tsis tuaj es koj twb muaj Hmoob tshiab lawm? Ces Maiv Kab hais rau kuv hais tias, Tej niag phooj ywg txiv neej uas yog hluas nraug ntawd, lawv tuaj txog lawm ces kuj nrog lawv tham lus ua si thiab. Tiam sis txoj kev nkauj kev nraug kuv yeej tsis tau muaj nyob rau nws li. Txawm kuv nrog lawv tham lus los tsuas yog lo lus xwb. Txoj kev hlub thiab lub siab kuv yeej muaj koj ib leeg. Ces kuv txawm cem cem Maiv Kab hais tias kom txhob dag dag. Kuv yeej hlub nws tab sis cas kuv nyob deb xwb es nws yuav ua lub siab phem rau kuv ua luaj. Kuv twb cem nws ob peb los los nws tseem teb kuv zoo zoo hais tias kom kuv txhob chim thiab. Tej uas nws tham ntawd tsuas yog lawv tuaj es lam nrog lawv tso dag ua si xwb. Ces lub sij hawm ntawd los tus Hmoob uas pheej tuaj ua si Maiv Kab ntawd, nws kuj tuaj txog ntawd thiab. Ces nws thiaj los hais rau kuv hais tias, Tus npawg, thov txim, kuv yeej paub hais tias Maiv Kab yog koj tus hluas nkauj, neb yeej sib tham zoo zoo. Tab sis nws yog ib tug hluas nkauj uas hais lus zoo zoo thiab coj tus yam ntxwv zoo zoo. Koj tsis tuaj es kuv lam tuaj nrog nws ua si xwb, ho kuv yeej tsis txeeb nws ntawm koj mus li os. Koj tsis txhob poob siab thiab tsis txhob txhawj. Yog koj hlub Maiv Kab tiag tiag, kuv yeej tsis txeeb kiag. Thaum uas tus npawg ntawd hais li no tag ces nws kuj mus lawm. Yog li Maiv Kab wb kuj rov qab sib hais lus nkag siab, wb kuj rov qab los sib tham lus zoo li qub. Yog li lub sij hawm uas wb tham tham ntawd nws kuj lig lawm thiab. Ces kuv thiaj hais rau Maiv Kab hais tias, Lig lig lawm es ntshe kuv yuav mus pw pem uas tus muam lawv tso, tag kis yuav mus tsev. Ces Maiv Kab kuj hais tias ua li, ces kuv thiaj li los lawm. Yog li tom qab uas thaum hmo ntawd kuv rov qab los ces kuv los tsev lawm. Kuv los txog tsev ces kuv cia li tsis tau mus tom Maiv Kab lawm li. Peb kuj yuav xeem ntawv lawm thiab, ces kuv thiaj li yuav los pib saib ntawv. Yog li kuv twb los tau peb lub vij kuv tsis tau mus saib Maiv Kab lawm. Ces Maiv Kab thiaj sau tau ib tsab ntawv rau kuv hais tias kom kuv tuaj saib Maiv Kab nyob rau hnub tim 21. Yog li ntawd kuv kuj tsis paub hais tias ua li hnub tim 21 es ua cas ho yuav kom mus, ces kuv kuj tsis mus thiab. Kuv tsis mus, kuv hais tias yog 21 ces kuv twb yuav xeem ntawv lawm, ces cia kuv xeem ntawv tag tso kuv mam li mus saib Maiv Kab. Yog li thaum lub sij hawm uas kuv xeem ntawv tag ntawd, kuv thiaj li mus txog tom Maiv Kab lawv zos. Ua li cas tsis pom Maiv Kab lawv lawm. Maiv Kab lawv lub tsev los Maiv Kab niam thiab Maiv Kab txiv lawv, lawv kuj tsis nyob tag, vaj tse nqha nrig. Lub sij hawm ntawd ua rau kuv poob siab ceev ceev kawg nkaus li. Kuv thiaj li mus nug Maiv Kab tus phooj ywg uas yog kuv ib tug muam ntawd hais tias ua li Maiv Kab lawv mus dab tsi lawm. Lub sij hawm uas kuv mus txog ntawd, pom Maiv Kab tus phooj ywg uas yog kuv tus muam ntawd nws kuj quaj quaj rau kuv thiab. Nws hais rau kuv hais tias koj mus ntev ntev es Maiv Kab lawv twb tsiv lawm. Maiv Kab niam thiab Maiv Kab txiv lawv twb tsiv mus caum kwv tij nyob rau sab Thaib teb lawm. Thaum lub sij hawm uas kuv hnov li no ua rau mob kuv lub siab kawg nkaus li. Ces kuv tus muam uas yog Maiv Kab tus phooj ywg ntawd nws kuj hais ntxiv hais tias Maiv Kab mus, Maiv Kab tseg tau daim ntawv no rau koj. Yog li lub sij hawm ntawd kuv muab kiag daim ntawv coj los nthuav saib. Maiv Kab sau rau kuv hais tias, nyob zoo tub tus neeg kuv hlub. Tiam neej no ua cas kuv yuav hlub thiab yuav nco koj ua luaj. Hlub hlub tshua tshua koj los tsis tau. Caij nyoog dhau, kuv niam thiab kuv txiv lawv coj peb ncaim mus. Wb txoj kev hlub nyob tsis ua tau ua ke lawm. Yog muaj sij hawm thiab yog muaj caij nyoog, thov kom daim ntawv thiab thov kom txoj hmoo pub thiab pab pov kom wb rov qab sib tau. Tab sis yog hais tias tiam no wb tsis sib tau, ntshe kuv yuav hlub thiab kuv yuav nco koj mus txog hnub laus. Txawm li cas los thov koj nco ntsoov hais tias kuv tseem hlub koj, thiab kuv yuav nyob tos koj kom txog hnub koj rov qab tuaj cuag kuv. Kuv tus Maiv Kab sau tau cov ntawv li no rau kuv xwb. Lub sij hawm thaum kuv nyeem nws cov ntawv tag ua rau kuv haj yam mob siab. Kuv mob siab tshaj plaws li, kuv tsis paub hais tias yuav ua li cas. Lub sij hawm ntawd kuv mloog tau hais tias zoo li lub ntiaj teb no kim cuag dab tsi, thiab zoo ib yam li kuv lub plawv nws tsis muaj zog li lawm. Ces kuv kuj tsis quaj thiab, tiam sis kuv mob siab tshaj plaws. Kuv thiaj li hais rau tus muam ntawd hais tias, ua tsaug, ua tsaug uas koj tseem muab daim ntawv no rau kuv. Yog li ntawd no, txij hnub ntawd los kuv mob siab heev kawg nkaus li. Kuv xav hais tias kuv yuav caum Maiv Kab lawv mus rau sab Thaib los kuv yeej tsis paub hais tias Maiv Kab nkawd mus rau qhov twg. Lub sij hawm uas nws mus los kuv tsis paub, thiab lub caij ntawd kuv los kuj tseem yau tseem hluas, tsis paub hais tias peb puas muaj kwv tij nyob rau sab Thaib teb thiab. Yog li ntawd, thaum kuv rov qab los tsev, kuv los txog ntawm tej qub kev los yog tej qub chaw uas Maiv Kab wb tau nyob tau ua si, ua li cas tsis pom Maiv Kab lawm, tshuav kuv ib leeg xwb. Ua rau kuv haj yam xav, kuv haj yam mob siab. Thaum ntawd kuv mloog mas zoo nkaus li kuv txoj pa nws yeej yau zuj zus, ua rau kuv haj yam nco txog Maiv Kab tshaj plaws li. Kuv thiaj li los zaum ntawm Maiv Kab wb thaj chaw, uas yog thaj chaw uas Maiv Kab ib txwm tuaj nyob tos kuv. Kuv zaum zaum ib tsam twb yuav tsaus ntuj ces kuv thiaj li txiav txim siab rov qab los tsev lawm. Dhau ntawd los ces tom Maiv Kab lawv lub zos kuv yeej tsis mus li. Kuv kuj los nyob nyob tau ib lub xyoos tom qab no, zoo li kuv txoj kev nco Maiv Kab kuj nploj zuj zus uas yog twb zoo zog lawm. Ces hnub ntawd muaj ib co phooj ywg los yog ib co kwv tij lawv kuj tuaj yaum kuv hais tias kom peb mus ua si tom Maiv Kab lawv lub zos dua. Yog li ntawd kuv kuj xav hais tias mus los mus, twb tau ib lub xyoo lawm ces mus los kuj mus. Ces kuv thiaj li nrog cov phooj ywg kwv tij ntawd tuaj. Thaum peb tuaj txog ntawm Meskas lawv lub qub zog, ua cas peb ho los tham hluas nkauj ze ze nyob rau ntawm Meskas lawv tsev thiab. Thaum peb los txog ntawd ze ze ntawd cov phooj ywg lawv hais tias nyob rau hauv lub tsev hauv kuj muaj ib tug hluas nkauj thiab. Yog li ntawd lawv tias kom peb mus tham no ces peb thiaj li los rau tom Meskas lawv lub tsev no. Peb thiaj li los saib no ua cas kuj muaj ib tug hluas nkauj nyob rau hauv Meskas lawv lub qub tsev ntawd thiab. Tus hluas nkauj ntawd nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj. Yog li ntawd lawv sawv daws kuj nkag mus hauv tsev tag mus nrog nws tham. Thaum lub sij hawm uas lawv pam hauv tsev ntawd ces kuv thiaj li tsis mus, kuv nyob ntawm qhov rooj xwb. Thaum cov phooj ywg lawv nkag mus txog hauv tsev lawm, ces lawv nrog tus hluas nkauj zaum thiab nyob tham lus ib pliag soj, kuv txawm hnov ib lub suab poj niam los hu hais tias, Nej tuaj los? Ces kuv mloog zoo li lub suab no cas ua rau kuv twb tau hnov dua los lawm. Kuv thiaj li xauj mus kiag hauv tsev, ua cas yog kuv tus Meskas nws ho nyob hauv lub tsev hauv. Kuv mob siab ceev heev kawg nkaus li, thiab kuv kuj zoo siab heev li. Kuv nyob ntawd ua rau kuv lub plawv tshee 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 thiab kuv lub plawv mam thiaj pig poog xwb. Kuv xav hais tias ua cas dag los tiag cas kuv tus Meskas nyob ntawd. Kuv nyuam qhuav xav hais tias ntshe kuv yuav dhia kiag mus muab nws khawm kiag. Tab sis ua cas ib pliag zoj ntawd kuv ntsia no ho pom tus npawg uas thaum ntawd nws tuaj nrog Meskas nyob nyob ntawd tawm tom txaj los thiab. Ces kuv thiaj paub lawm hais tias nws yeej yuav tsum yog Meskas tus txiv. Kuv mam nco tau nws lo lus uas puag thaum tus npawg ntawd hais rau kuv hais tias, Koj tuaj tham tham Meskas ua li koj puas yuav? Yog hais tias koj tsis yuav thiab koj tseem ua rau Meskas mob siab ces kuv yeej tsis tso koj tseg los yog hais tias kuv yeej tsis pub Meskas lub kua muag poob. Kuv mam nco tau nws lo lus uas nws hais no rau kuv, ces kuv thiaj mam paub hais tias kuv tus Meskas twb los yuav nws lawm. Thaum no haj yam ua rau kuv mob siab, kuv mob siab tshaj plaws li. Ces kuv pheej pheej ntawm lawv phab ntsa ib me pliag, kuv ib tug phooj ywg thiaj tawm los hais rau kuv hais tias, Los tsev mas cas koj tsis los nrog peb tham hluas nkauj los peb nyob ib pliag wb mam pais. Ces kuv hais rau kuv tus phooj ywg ntawd hais tias, Mus wb mus, kuv tsis xav nyob ntawm no lawm. Ces wb thiaj los lawm. Lub sij hawm uas wb los ntawd, ces Meskas nkawd tab tom tawm los nraum zoov thiab. Meskas ces nws tsuas yog pom kuv ib muag xwb, tab sis kuv twb muaj Meskas ntsia ntev ntev lawm. Wb txawm sib ncaim tau ib lub xyoo los ua cas kuv tus Meskas nws tseem zoo nkauj thiab ntxim hlub ib yam li qub. Txawm li ntawd los nws yeej tsis yog kuv tus lawm. Nws twb mus muaj cuab muaj yig tag lawm, ces kuv yeej tsis tau, ua rau kuv haj yam mob siab. Yog li ntawd kuv thiaj li khiav los tsev lawm. Ho ib ntus tsis ntev ntawd ces Meskas thiab Meskas tus txiv nkawd los kuj rov qab mus caum niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob rau sab Thaib teb lawm. Ces twb tau lub sij hawm los tau peb lub xyoos. Thaum lub sij hawm ntawd kuv kuj kawm ntawv tag, kuv thiaj li tau mus ncig ua si nyob rau sab Thaib teb. Thaum uas kuv loj ntawd lawm kuv thiaj mam paub hais tias peb los kuj muaj ib co kwv tij nyob rau sab tid thiab. Yog li ntawd thaum kuv mus txog ntawm peb cov kwv tij ces kuv kuj mus nyob nyob. Kuv thiaj li nug rau peb niam ntxawm lawv hais tias ua li nyob rau hauv lub zos no puas muaj cov Hmoob Nplog es lawv tsiv los caum kwv tij nyob rau sab Thaib teb no. Peb niam ntxawm kuj teb rau kuv hais tias muaj kawg. Yog li ntawd kuv kuj nug ntxiv hais tias ua li puas muaj tus lub npe hu li no, uas yog kuv nug txog ntawm kuv tus Meskas nws tus txiv lub npe. Ces kuv niam ntxawm kuj hais tias muaj kawg, yim ko los lawv kuj nyob rau tod thiab. Ces kuv thiaj hais rau niam ntxawm hais tias kom niam ntxawm coj kuv mus saib. Ces kuv tus niam ntxawm hais tias o, mus los yeej tau, tab sis mas nws tus txiv mus raug txim lawm, tshuav tus niam thiab tus me nyuam xwb. Ces kuv tias txawm li ntawd los wb mus saib. Yog li ntawd lub sij hawm uas wb mus saib ntawd ces kuv thiaj hais rau niam ntxawm hais tias kuv yog uas tus txiv ntawd tus phooj ywg, tus txiv uas nws mus raug txim ntawd nws tus phooj ywg xwb es kom wb mus saib. Ces niam ntxawm thiaj coj kuv wb mus txog, kuv mus pom kuv tus Maiv Kab ua cas nws tseem zoo nkauj li qub. Yog li ntawd kuv thiaj li mus nrog nws tham tham hais tias ua cas nws tus txiv thiaj li mus raug txim. Nws kuj teb rau kuv hais tias txoj hmoo tsis muaj, lub neej txom txom nyem, ces thiaj li tau mus nrog lawv ua luam txhaum cai es Thaib thiaj li ntes tau kuv tus txiv lawm xwb. Lub sij hawm ntawd Maiv Kab hais lus rau kuv, kuv mloog Maiv Kab lub suab, yog ib lub suab uas hais tau cov lus mob mob lub siab thiab koj ntsia mus rau hauv nws lub ntsiab muag. Nws ntsia rau yus ces yog ib qho uas koj ntsia pom hais tias nws lub qhov muag qhia tau hais tias nws mob siab thiab nws tseem hlub kuv heev kawg nkaus li. Ho kuv los yeej tseem hlub nws tshaj plaws li thiab. Tab sis nws tus txiv tsuas yog mus raug txim lawm xwb, yeej tsis tham tau nws, yeej tham tsis laib nws. Txawm hais tias kuv tham tsis tau nws los kuv kuj zoo siab qhov kuv tseem rov qab tau ntsib nws. Ces niam ntxawm thiab kuv wb nrog nws nyob tham tham ib pliag, wb thiaj li yuav los tsev. Kuv thiaj li muab tau ib qho nyiaj me me rau Maiv Kab tus me nyuam uas hais tias kom nws muab coj mus yuav qhob noom rau nws noj no ces wb cia li los tsev lawm xwb. Kuv tus hluas nkauj no, kuv tau ntsib thiab tau pom nws zaum kawg uas yog zaum no ces yeej tsis tau ntsib nws li lawm. Ces kuv thiaj li rov qab los rau sab Nplog teb no. Kuv txiav txim siab tau lawm hais tias kuv yuav tsis nco Maiv Kab lawm. Txawm hais tias wb tsis sib tau los yeej tsis ua cas, ntshe yog daim ntawd wb yeej tsis nqa los ntawd txij nkawm wb yeej tsis nco nqa nrog luag, ces wb txawm sib tham sib hlub npaum cas los wb thiaj tsis sib tau. Kuv thiaj txiav txim siab hlo, kuv los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv nyob tau ib lub xyoo tom qab, ces kuv thiaj li mam mus tham dua ib tug hluas nkauj tshiab. Tus hluas nkauj no los nws kuj yog ib tug hluas nkauj uas nyuam qhuav loj hlob, ib tug hluas nkauj zoo zoo nkauj thiab siab zoo zoo kawg nkaus li. Kuv mus nrog nws tham, mus nrog nws txuas lus, wb yeej sib sib hlub lawm, wb sib hlub kawg nkaus li, tab sis kuv yeej tsis tau ua li cas rau kuv tus hluas nkauj no li. Kuv tsuas yog hlub thiab tham lo lus qhuas xwb. Kuv yeej tsis tau ua tej yam uas yog saib tsis taus nws li. Tab sis nyob nyob muaj ib hnub, ua cas tus hluas nkauj no nws nrog ib co phooj ywg txiv neej pem haus dej haus cawv. Ces lub sij hawm uas thaum nws qaug dej qaug cawv ntawd lawm, txawm muaj ib tug txiv neej uas yog lawv cov mus ua ke ntawd muab kuv tus hluas nkauj no mos tag. Thaum lub sij hawm uas nws muab kuv tus hluas nkauj mos tas ces kuv yeej tsis paub li. Tab sis ho muaj ib tug kwv tij uas yog cov mus ua ke ntawd yog peb cov kwv tij thiab, nws thiaj hais rau kuv hais tias, koj tus hluas nkauj no es hnub i nrog peb mus haus dej, nws qaug qaug ces peb muaj ib tug phooj ywg twb muab nws mos tas lawm. Thaum lub sij hawm kuv hnov li no ua rau kuv mob siab heev li. Ua cas kuv tus hluas nkauj kuv tham zoo ua luaj, kuv twb tsis muaj peev ua li cas rau nws, tab sis cas ib pliag zoj xwb lawv tab sis muab nws ua li no tag lawm. Ua rau kuv kuj chim siab kawg nkaus li. Txij hnub ntawd los kuv kuj ua tus tsis paub hais tias nws muaj tej no thiab. Kuv yeej tseem tham thiab tseem coj zoo li qub rau nws, tsuas yog kuv mus saib nws tsis cuag ncua lawm xwb. Dhau ntawd los tsis tau ntev, ces txawm hnov hais tias kuv tus hluas nkauj no nws muaj me nyuam. Lub sij hawm uas nws muaj me nyuam ntawd, tej txheeb ze los yog hais tias nws tej kwv tij tej neeg uas nws paub los yeej hais tias yog kuv li me nyuam. Tab sis txawm lawv hais li ntawd los kuv tus hluas nkauj nws yeej tsis hais ib lo li. Thaum kawg ces nws thiaj li mam qhia hais tias nws tus me nyuam ntawd tsis yog kuv li, yog tus Hmoob uas nws nrog lawv pab haus dej haus cawv es thaum nws qaug, lawv muab nws mos ntawd li xwb. Thaum uas nws hais li ntawd ces tus Hmoob ntawd thiaj li mas tuaj lees hais tias yog kawg. Tus Hmoob ntawd nws yeej nyiam thiab yeej hlub kuv tus hluas nkauj kawg nkaus li, tab sis nws yeej paub lawm hais tias kuv tus hluas nkauj tsis nyiam nws. Nws thiaj li txhob txwm ua li ntawd rau kuv tus hluas nkauj kom nws thiaj tau kuv tus hluas nkauj xwb, nws kuj hais li ntawd thiab. Thaum ntawd tus hluas nkauj no nws niam thiab nws txiv thiaj hais rau nws hais tias, koj zoo li no lawm ces koj cia li mus yuav Hmoob xwb. Txawm hais tias tsis yog tus koj hlub los koj twb nrog nws ua li no lawm, yog koj tsis yuav nws leej twg thiaj yuav koj? Ces kuv tus hluas nkauj nws kuj quaj quaj kawg nkaus li. Dhau ntawd los ces kuv thiaj li tsis mus lawm. Kuv plam ob tug hluas nkauj uas kuv hlub tshaj, kuv mob siab tshaj rau kawg nkaus li. Kuv thiaj li rov qab los nrog kuv niam thiab kuv txiv lawv peb nyob nyob tau peb lub xyoo tom qab no. Ua li cas muaj ib hnub kuv mus tom tab laj no, kuv ho pom kuv tus qub hluas nkauj uas yog Meskas ntawd, nws tuaj ncig tab laj thiab. Ces kuv txawm mus nrog nws tham lus, kuv txawm nug hais tias ua li koj puas yog Meskas? Kuv tus hluas nkauj ntawd nws kuj tseem teb rau kuv hais tias, yog kawg os, kuv yog Meskas kawg. Kuv nrog nws tham tham ib pliag ces Meskas wb kuj mus taug kev tham tham lus. Meskas thiaj nug kuv hais tias ua li koj mus ua neej li cas lawm? Kuv teb rau Meskas hais tias kuv kuj los tham tau ib tug hluas nkauj tab sis nws kuj mus yuav txiv lawm thiab. Ces zaum no kuv thiaj tsis tham hluas nkauj lawm xwb, kuv txiav txim siab los ua ib tug nraug laus lawm xwb. Meskas kuj hais rau kuv hais tias kom kuv tsis txhob nyob li no, kom kuv kav tsij mus nrhiav kuv lub neej, mus nrhiav ib tug poj niam los hlub kuv. Meskas wb tham tham ib pliag ces kuv thiaj nug Meskas hais tias ua li koj tus txiv ne nws puas tau los? Meskas hais qhia rau kuv hais tias Meskas tus txiv ces nws twb tag sim neej rau tom tsev txim lawm no, ua rau kuv kuj mob siab thiab hlub Meskas nkawd ib niam tub kawg nkaus li. Kuv thiaj hais rau Meskas hais tias txawm li ntawd los tsis ua li cas, ntshe yog neb txoj hmoo daim ntawv txij nkawm yeej los txog li neb xwb es nws thiaj tau tso koj tseg. Txawm li ntawd los tsis txhob tu siab, maj mam pib ua yus lub neej tshiab lawm yav tom ntej kom zoo dua qub xwb. Ces Meskas wb kuj tham tham ib pliag, kuv thiaj nug hais tias yog li koj los nyob rau qhov twg lawm? Meskas hais tias Meskas lawv kuj tsis tau los nyob tim Nplog no, tsuas yog Meskas rov qab los saib Meskas lawv tus txiv cov txheeb ze xwb no. Yog li ntawd thaum kuv nrog Meskas tham tham li ntawd ces kuv thiaj li rov qab hais rau Meskas hais tias ua li koj puas kam rov qab los nrog kuv pib wb txoj kev hlub mus kom xaus? Thaum lub sij hawm ntawd Meskas kuj tsis kam lees kuv lawm. Meskas hais rau kuv hais tias kuv yog ib tug poj ntsuam, koj yog ib tug tub hluas, koj kav tsij mus nrhiav kom tau tus koj hlub hlub thiab tus phim koj. Ho li ntawm kuv, kuv tsis phim koj lawm. Ntshe kuv yuav hlub tsis tau koj dua lawm, es koj mam mus nrhiav koj tus uas phim koj xwb. Ces Meskas hais li no rau kuv, Meskas kuj mus lawm thiab. Txawm hais tias Meskas yuav hais li ntawd rau kuv los kuv yeej tsis hloov siab li. Kuv yeej mus tas zog tom Meskas lawv. Kuv mus mus thiab mus, ces kuv thiaj rov qab hais rau Meskas hais tias kom Meskas wb rov qab pib wb txoj kev hlub kom zoo dua qub thiab kom nws muaj chaw xaus. Yog li lub sij hawm ntawd kuv taij tas li, ces nyob nyob muaj ib hnub Meskas kuj kam. Kuv thiaj li hais kuv niam thiab kuv txiv lawv hais tias kuv yuav mus yuav poj niam. Ces kuv niam lawv hais tias kuv yuav yuav poj niam ua li kuv yuav yuav leej twg? Kuv thiaj teb rau kuv niam thiab kuv txiv nkawd hais tias kuv yuav yuav kuv tus qub hluas nkauj uas nws twb mus muaj neej ib zaug lawm, tab sis nws tus txiv xiam lawm ces kuv yuav rov qab mus yuav nws dua. Kuv niam lawv hais rau kuv hais tias kom kuv ua zoo xav seb kuv yuav yuav tus hluas nkauj los kuv yuav yuav tus poj ntsuam. Kuv hais rau kuv niam lawv hais tias txawm hluas nkauj thiab poj ntsuam los nws yeej tsuas zoo ib yam, ces tej zaum kuv yuav yuav kuv tus hluas nkauj poj ntsuam ntawd xwb. Ces kuv niam lawv kuj hais tias lub neej yog kuv lub, txhua yam kuv yuav tsum yog tus xaiv, kuv thiaj li yuav hlub tau mus ib txhis. Ces peb thiaj li tau mus hais Maiv Kab thiab coj Maiv Kab tus me ntxhais los nrog kuv nyob los ua kuv tus poj niam. Lub sij hawm uas wb rov qab tau los sib hlub ntawd, rau ua rau kuv nco txog yav puag thaum uas wb tseem hluas hluas. Txawm tias nws twb mus muaj neej dua ib zaug los lawm los kuv yeej tsis xav li cas. Kuv yeej hlub Maiv Kab ib yam li qub, thiab Maiv Kab los kuj sau siab hlo rov qab los hlub kuv. Ces wb kuj ua lub neej sib sib hlub. Wb los nyob ua ke tau peb lub xyoos, wb kuj muaj ib tug me tub thiab. Ces wb kuj los ua lub neej sib sib hlub tsis nco qab ntshaw leej twg li lawm. Yog li ntawd no, zaj neej neeg no kuv tsuas muab hais los xaus li no xwb. Thov ua tsaug ntau rau tus phooj ywg uas koj tseem sau koj zaj neej neeg tuaj rau kuv thiab. Ho thov ua tsaug rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus uas nej tseem pab mloog kuv zaj neej neeg no thaum pib los txog rau thaum xaus no. Txawm hais tias muaj ntau ntau qhov uas kuv hais tsis zoo thiab kuv hais tsis yog lawm los thov nej txhua leej txhua tus ho zam lub txim. Thiab ho muaj qee qhov kuv ho tsis hais li tus phooj ywg uas koj sau tuaj no los thov koj ho zam lub txim thiab. Yog hais tias kuv yuav muab hais txhua txhua yam ib yam li qhov koj sau, tej zaum muaj qee qhov nws ho yuav tshaj los yog hais tias muaj qee qhov nws ho tsis txog qhov uas kuv hais lawm. Txawm li cas los thov ua tsaug ntau rau nej txhua leej txhua tus cov pab txhawb nqa. Yog hais tias leej twg ho muaj zaj neej neeg los yog txoj kev sib hlub, txoj kev mob siab zoo li cas, nej ho xav kom kuv muab coj los tham no los nej sau tuaj, kuv txaus siab yuav muab tham rau peb sawv daws tau mloog thiab ua tsaug ntau.